Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien, nous nous retrouvons pour une nouvelle vidéo de Genshin Impact et il est temps d'aller effrayer les gens avec Ito. Alors que nous sommes toujours dans l'événement, test de bravoure. Bien entendu, n'hésitez pas à soutenir la chaîne, abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification, il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne. Et je ne peux que vous avouer que ça aide bien la chaîne. この辺りのはずだ。急げ。俺様と一緒に隠れろ。来たぞ、来たぞ。いっと、どんな風にあいつらを脅かすつもりだ。そりゃもちろん、あいつらが来たら揃って大声を出しながらここから飛び出してビビらせてやるに決まってる。セニュール。子供っぽいやり方だな。 Je pense qu'on a du souci à se faire. はいはい。舐めてもらっちゃ困るぜ。方法はシンプルだが、俺様には、あいつらの考えは全部お見通しなんだよ。メスペロン。あいつら、今は絶対、つまんねえね、とか、早く帰りて、とか、ほざきながら、のんきに歩いてるはずだ。今のあいつらは、まさに無防備そのものだぜ。それに、ここは暗いから、突如、草むらから、ピンピンした人間が3人も現れたら、脅かされるに違いねえ。 奴らの反応が追いつく前に、俺らは撤退して、次の待ち伏せ場所を探すんだ。 Quelle bonne entre guillemets idée. シッ、聞こえるか？誰かが来てる。こりゃ間違いなく俺様の顧問どもだ。3つ数えて一緒に飛び出すぞ。3、2、1、ふわ。 Les gamins, pas de chance. T'as des enfants! Mais rien, c'était des enfants! Paimon, on m'a été sonnani au couvio d'Atarogayo. Alors, pourquoi tu nous as demandé de nous arrêter? Tu penses que c'était du personnel de la commission culturelle? C'était des gamins? シャブ業の連中が用意した仕掛けは全部見たぜ。あの3人は決して、シャブ業側の人間じゃねえが。なんかあの姿、妙に見覚えがあるっつうか、なんつうか。よし、戻って、もう一度確認だ。え、戻るのかよ。え、でも、まだ、ほんの少しだけど。 あいつらが本物の悪霊だって可能性もあるだろう。今戻ってしまったら、俺たち食べられちゃうかもしれないぞ。安心しろ、ファイモン。心配ならここに残ってていいぜ。俺様は旅人と一緒に確認してくるからね。本当か？やったぜ。 Mais c'est plus dangereux de rester ici, tu sais.
件を調査するときに行かないからなっていうやつは大抵次の被害者になるって。いやだ、オイラも行く。お前らのそばから離れないぞ。よし、あいつらはさっきあっちの方向に逃げていったようだ。一体どこまで逃げたかわからねえが、手分けして探そうぜ。でもそれじゃあお前の方が一人っきりになっちゃうぞ。探偵小説ではそれもすごく危険なんだ。俺様を心配する必要はねえよ。俺様が本気を出せば向かうところ敵なしだぜ。嫌な予感がするぜ。お前のことをここまでビビらせるなんて、どうやら人を脅かすことにおいてはそれなりの心得がある奴らみたいだな。今回奴らを捕まえたらきっちり勉強させてもらうぜ。じゃあ俺様は先に行かせてもらう。イットのやつまた勝手なこと言って行っちゃったぞ。オイラたちも本当に行くのか。Ça ne sert à rien de rester ici. そうだな、行ってみるしかないよな。でも先に約束してくれ。もし何か怖いものに遭遇したら一刻も早く逃げるんだぞ。Roussarde. いつの間にかこんなところまで来ちゃったぞ。おっぱ。さっきの三人全く見当たらないな。一体どこに逃げたんだよ。やっぱりイットの言う通り、あいつらもどこかに隠れたのか。そう考えるとそこまで怖くなさそうだな。 Voilà la Paimon que je connais. Peut-être. よく聞け、三人の臆病者め。オイラはすでにお前らが見えてるんだぞ。早く出てこい。うわあ、なんでここに人がいるんだよ。声も出さないでいるからびっくりしたぜ。そんなことしちゃダメ、千鶴。欲が理性を上回ると他の人に不幸をもたらしてしまうのよ。同じ過ちを繰り返すわけには。もう少し耐えるの。あんなに長い間耐え続けてきたんだもの。このくらいの時間きっと大丈夫でしょね。こんにちは。三人の悪いやつがここを通るのを見なかったか。どんな感じのやつらかっていうと、こう。Elle est en train d'enterrer quelque chose? 君たち、私に声をかけたの？こんな、私に声をかけたの？ Jusqu'à preuve du contraire, oui?ここに来るべきじゃなかったのよ。私に近づくべきじゃなかったの。命が惜しければ早く離れて。じゃないと君たちの魂は永遠にここをさまよい続けることになるわ。Totalement rien à voir, mais j'adore son kimono. Si ça s'appelle bien kimono, parce que je sais bien qu'il y a différents noms, yukata, kimono, etc. J'adore son design. Non.On revient sur l'histoire. On a dit à Yamachi au Kurika et Sanaide. Kaete. Kaere. L'air est imprégné d'un étrange parfum de fleurs qui vous fait somnoler. Hola. Okite. Qu'est-ce que. Yokata. Bujidata mitaidane. Yaizu? Boku ni hitsumon suru mae ni.もっと大事なことがあるんじゃないのかな。Peut-être.
オイラを食べないでくれ。全然おいしくなかないぞ。オイラの仇絶対に取ってくれよ。Réveille-toi. Allez, réveille-toi. Peut-être. Peut-être pas. Oula. Elle était habillée bizarrement, non, elle avait un très beau kimono, slash shugata, ça je sais plus comment ça s'appelle, je crois que c'est kimono, mais voilà. Elle tenait des propos bizarres par contre. Petite histoire.僕の推測した通りだね。肝試し大会の裏には何らかの事情がある。さっき僕がどうしてここにいるのか聞いたでしょ。まだその質問に答えてなかったね。実は僕はある依頼を受けてその調査に来たんだ。依頼？そうだよ。つい最近砂浜でおかしな遊びを発見した人がいてさ。砂浜の遊び。それって A が言ってた秋津遊戯ってやつのことか。おや、どうやら君たちもそれなりに事情を知ってるみたいだね。あの遊びは少し前にひっそりと解放された。そして何人か偶然その遊びをやってみた人たちから面白いって評価されたんだ。でも砂浜には話を聞いて集まってきた見物客以外には誰もいなかった。例えると、道端に屋台が一つ増えてるのに、天使の姿がどこにも見えないって感じだ。さらに変だったのは、この天守なき屋台は通常通り営業してたってとこだ。砂浜。まさか、幽霊なのか？うん、人々もそう言い伝えるようになった。その噂は少しずつ広まっていき、やがてたたりだって話になったってわけさ。噂はだんだん本当のことみたいになってきて、そこに行く度胸のある人も次第に消えていっちゃった。それで天領奉行は最初その一部エリアの砂浜を封鎖し、真実を解明して噂を論破しようとしたんだけど、社奉行の方が一足先にここで肝試し大会を開催したんだ。もともと近づく勇気のなかった人々も、砂浜の遊びは社奉行が肝試し大会のために用意した肩慣らしの余興だと思うようになって、恐怖心を捨てて再びここに集まってきた。でも僕は知ってる。あの遊びは花から社奉行とは無関係なんだ。つまり社奉行はたたりがあるって噂を知ってたくせに、わざわざここを選んで肝試し大会を開いたってことか。アヤトのやつ、頭が切れるやつじゃなかったのか。一体何考えてるんだよ。さあ、彼の考えを推測するより僕は自分の目の方を信じようかな。さっき依頼を受けたって言ったでしょ。実は砂浜で例の遊びをやってたら、そこに数時間も閉じ込められてしまった人がいたんだ。彼の話によると、どの方向に向かって進んでも結局元の場所に戻ってきてしまったらしい。しかも仲間はすぐ近くにいたのに、彼のことが全く見えなかったんだってさ。聞いただけで怖いぞ。彼が何かを隠しているのは明らかだったけど、仲間の証言は手に入れた。つまりこれは事実だった。しかもこの一件が原因で、ますますたたりの噂は本当だと思われるようになった。社奉行が肝試し大会を開催することを公表するまで、その砂浜に近づく勇気を持つ人は一人もいなかったんだ。誰が砂浜であの遊びをやれるようにしたんだろう。社奉行はなぜそれを隠そうとしたんだろう。
この真相が知りたいってのもあって僕は進んで調査に来たんだ。僕のことは気にしなくていいよ。君たちと一緒に行動すると目立ちすぎるから、まずは一人で調査してみる。君たちも気をつけてね。僕が見た限りでは大半の人はここで起こることについて何も知らされていないみたい。だからヤブヘビを避けるためにもできるだけ他の人には話さない方がいいと思う。On a donc terminé la première partie. Mais encore. Ah, ça, ce sera débloqué dans les autres jours, ok. Ça, on peut faire encore l'Akitsuyuge. Hey, et Aizu ont tous les deux mentionné ce jeu mystérieux. Allez à la plage pour vérifier. Ok, bah, on va y aller alors. Akitsuyuge et Aizu ont tous les deux mentionné ce jeu. On va voir. Donc c'est vraiment en mode quête annexe. Ok, sans souci. Les autres parties principales, à première vue, sont dans un ou deux jours, puis plus tard. Ce sera d'autres épisodes, ce n'est pas grave, sans souci. On va donc d'abord aller vérifier ce jeu en question. Qui se trouve par ici, là. Je suppose qu'à la Fat Leven, ce truc-ci va disparaître, parce que de base, c'est pas là. Ça doit être ici que les gens jouent à la Kitsuyuge. Cet endroit semble rouvrir, tout comme... Rouvrir ? Ouais, semble rouvrir, ok. Tout comme l'a dit Ei. Je ne vois personne ici. Aizu a dit qu'on pouvait lancer le jeu en parlant au panneau. On devrait essayer, non ? On va devoir faire preuve de prudence. Je n'ai pas envie de rester coincé, moi. Sans souci. On va essayer. Au début d'un défi d'Akitsuyuge, vous devez servir pour propulser la balle. Ok. La technibale rebondit en heurtant la barre rebondissante. C'est alors que cette dernière bouge, elle change de direction. Avant de commencer un défi, vous pouvez sélectionner les modificateurs de Yugei dans l'interface de préparation afin d'obtenir des bonus plus efficaces pendant le défi. La barre rebondissante applique à la technique. La barre rebondissante applique à la technique ball l'élément correspondant à celui du personnage la contrôlant. Ah ok. Pendant l'Akitsuyuge, si le personnage déployé de type pyro, hydro, cryo ou électro, l'élément correspondant est appliqué sur la barre rebondissante. Lorsque la quantité de blocs sur le panneau est inférieure à une certaine valeur, la barre rebondissante déclenche une rafale de feu d'artifice en avant. Si une balle la touche, si un de ces deux feux d'artifice touche un bloc, il lui inflige des dégâts. Vous pouvez donc détruire des blocs difficiles à atteindre en utilisant cette méthode. Ah ouais, ok. Vous jouez à Kitsuyuge en mode Yugei décontracté, vous pouvez utiliser le matchmaking pour participer au défi en multijoueur, ok. Ok, bon, on va tester. Hein. En tout cas, au moins une partie, le reste je ferai en mode hors vidéo. Une partie? Allez hop. Comment c'est la Kitsuyuge? Là, c'est... Voilà. Alors celui-là est débloqué après avoir fait le Mochis, donc celui-ci. Et ça, c'est dans les jours précédents. Prochain. Mais bon, vu que c'est surtout du... à côté, on va en faire un et après, ce sera bon, quoi. Sélectionner un modificateur. Type de bloc, ok. Je peux choisir les personnages qui sont, bien entendu, dans mon équipe. Je vais choisir Glace. Il avait dit Dendro aussi, je pense. Hein. On va prendre Dendro. Feu... Et je crois qu'il avait dit Hydro. J'ai pas de personnage Hydro. Ah non, si, j'ai des personnages... Ah, là, je peux pas utiliser justement les personnages de type Hydro. On va devoir choisir Foudre à la place. Hein. Voilà, comme ça, on a... Au niveau musicateur, on a quoi? J'en ai qu'un. Collisor Copieur, niveau 1. Meilleur niveau. En mode solo, chaque fois que votre combo augmente de 30 lorsque le nombre de Technibol sur le plateau est inférieur à 3. La prochaine fois que vous frappez une Technique Ball permet d'en tirer une supplémentaire aléatoirement. Ok, on va toujours prendre ça. Et ça, c'est quoi? Protection réflectrice. En mode solo, chaque fois que vos combos atteint 30, un mur de protection pour renvoyer les Technique Ball a été créé en bas du plateau pendant 6 secondes. Ok. Comment c'est? On va essayer. Après, ce sera pour du hors vidéo. Ah, et en plus, tu peux faire des combos d'éléments. Ok, ça va. Ah
À chaque fois. Ouais, putain. On va les gérer, hein. Jeu relativement standard quand sur internet, hein, honnêtement. Il y a d'ailleurs plein de jeux comme ça, d'applications mobile, etc. Donc, c'est juste qu'ils en ont créé un sur Genshin, ok. On va tester avec un autre élément maintenant. Parfait. Alors on va quitter. On peut venir ici. La boutique, ok. Là, je peux avoir les récompenses. Terminer Moshikusen en cerisé en mode loisir. Hop, je récupère ça. Déclencher deux effets de détonation au perçage. C'est fait. Et là, j'ai quoi? Terminer Moshikusen en mode corvée. Ça, c'est en mode corvée, aussi. Et ici, c'est quoi? Terminer Garbuche Ramen en mode loisir. Donc, ça, c'est le prochain niveau, etc. Ok, ça va. Il y a les règles ici. Et là, il y a le tutoriel. Ok, ça va. Ben voilà, donc ça on a fait, c'est clairement quelque chose à faire hors vidéo, donc voilà. Et sinon il y a la boutique pour obtenir certains objets avec ce qu'on aura pu débloquer. Matériaux de raffinement, ça il faudra clairement que je le prenne, c'est pour améliorer l'arme qu'on vient juste d'avoir. On vient juste d'obtenir en fait avec voilà, la pluie florale qui est une épée. Hop, je vais ici, hop, voilà, on vient d'avoir une épée. Et donc, nous nous retrouvons pour la suite de l'aventure. Bah, c'est pas tout de suite, si j'ai pas de bêtises, hein, il va falloir attendre les prochains jours. Moi, je vais continuer à faire ça. Et la prochaine fois qu'on pourra avancer dans l'histoire de cet événement, nous nous retrouverons dans le prochain épisode. En attendant, j'espère que celui-ci vous aura plu. N'hésitez pas à soutenir la chaîne, l'abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification. Il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne. Et prenez soin de vous, c'est le plus important. Bye!